Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 26 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2024. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kuma Ũkambanĩ witũ, ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũtamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kũtetea ĩtambya yake ya kwosa maminista kuma kyamanĩ kya ODM. Mũyumbe wa Yatta Robert Basili kũvũthĩĩsya ũneeni wa Raila Odinga ayasya kana nĩwĩsene na Mũsumbĩ William Ruto. Akamba kũthuthw'a makwate mbau Kalonzo wa Musyoka ĩtina wake kũlea kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na MCA wa ward ya Nguni Jeremiah Mutua kwenda aki kwa Sami Mwandĩkwa ũla ũnoowaiwe ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. No tũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa na kũtetea ĩtambya yake ya kwosa amwe ma maminista make kuma kyamanĩ kya ODM kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio. Aiweta kana eenda kũseũvya silikalĩ yĩ na ũũmwe. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwakũlya Akenya makwatane na kwĩthĩwa na ũũmwe nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩthi na mbee vate kũsisya mĩsingi ya syama kana ngwatanĩo sya kĩũteti. Mũandĩki witũ Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kĩsoanĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩĩa na kũteta ĩtambya yake ya kwolota amemba ma kyama kya ODM kĩla kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio na ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga kũtw'ĩka maminista nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Na sababu hiyo ndio nimesema huyu Salim Mvurya sasa nimempatia kazi ya kutafuta waegezaji, mambo ya biashara, mambo yale mengine ya kuhakikisha ya kwamba tuko na industrialization ama viwanda. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. President Ruto easya osie ĩtambya yĩĩ kũseũvya silikalĩ na ũmwe na ĩkũete Akenya vamwe vate mĩsingi ya syama kana mĩlengo ya kĩũteti. Vaa aikũlya ene nthĩ makwatane nake kũete ũmwe vaa Kenya. Nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Munajua sisi pamoja na hawa ndugu kina Mung'aro na sisi tulikuwa mrengo tofauti, lakini juzi nimeamua tuachane na mirengo, tuunde serikali moja ambayo itaunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kilifi, Kilifi County, mimi nawauliza, munanipatia ruhusa niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaumanĩa syĩko sya ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ, aiweta kana nũkũĩkĩĩthya mĩao nĩyavĩndũa kũmina makoani ma ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6. Kĩĩ kĩĩthĩwa ũvathũkanu na ũndũ methĩĩtwe mayĩkusya kwa kĩlungu kĩasa. Kuna watu wagaidi na watu wakora na wezi na land grabbers. Bwana Mung'aro, hawa watu land grabbers, mimi nimesema juzi ya kwamba hatutakuwa tunapeleka wafisadi kotini miaka 5 ama miaka 10. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali watataka kwenda. And we are going to work with the judiciary, we are going to work with the criminal justice system to make sure matters integrity, matters corruption are dealt with within a framework of 6 months. We cannot continue to entertain those who steal from the public as they go to court, obtain this injunction, obtain that injunction, and the cases drag on for years. Nyinyi mnataka makesi ya watu wameibia wananchi iendelee miaka 10? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mikono Bwana Yesu. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa kana vai ngwatanĩo kana wĩw'ano katĩ wake na Ruto kana syama syoo, aiweta vai ũndũ ayumbe ma kyama kyu kya ODM methaa manolootilwe myanyanĩ ya maminista atesĩ. Basil eweta kyama kya ODM ta kĩnavũthanĩĩa Akenya mevo amũika ma Gen Z, aiweta Akenya ta methĩĩtwe mayĩũngama nake kavinda kala we ũkwetye ũmantha myanya silikalĩnĩ, vala wamenda amũika kũsukumĩĩa mawalyũku vete kũtwaĩĩsya wanango wa malĩ. Basil nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa kwĩtha atesĩ wĩw'ano katĩkatĩ wa ayumbe ma ODM na President Ruto wa kũmwoloota myanyanĩ ya maminista, aimũweta ta mũvũthanĩi wa Akenya. Hatutaki watu ambao wamekataliwa kwa misingi ya ufisadi wakuwe kwa serikali. Na hiyo ndio namwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumekuwa tukiheshimu, lakini kwa sasa hivi umetusaliti. Huwezi tuambia watu wenye wameenda kwa niaba zao ama kwa sababu yao binafsi. Wewe mwenyewe ndio kiongozi, na kama watu wote wa zile nafasi kuu kwa chama wameondoka, inamaanisha wewe mwenyewe tayari unajua yenye inaendelea. Kwa hiyo kwenda ũtumani ũsu mũingĩ, nĩgekaa ngĩona Akamba na twĩ atumani. Mũyumbe Basil eweta kavindanĩ kala Akenya na mũno mũno amũika ma Gen Z manasukumĩaa mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi, we ta ũnaendeea na ũkũmantha ũndũ ũkũlika silikalĩnĩ. Raila ũmũnthĩ is the greatest betrayer and a traitor to the Kenyan people. Sisi ndio hiyo. Ndiye msaliti ambaye tunamtambua na ndiye watermelon number one. Ali rebrand Kalonzo akamwita watermelon. Huwezi kuwa mguu mmoja huko kwa serikali na mguu mwingine huko nje ya serikali. Wananchi walipigania, watoto wakauliwa, walitaka good governance. Kumbe huyu jamaa anaangalia ile nafasi inajitokeza, aingie ndani ya serikali. Saa hizi ODM imesaliti Wakenya, wamesaliti vijana wetu ambayo wamepigania haki. O kavindanĩ kau, Basil nĩwamenda amũika ma Gen Z kwonany'a mũuo kavindanĩ kala meũsukumĩĩa mawalyũku vate kwananga malĩ ya ene nthĩ, nasyo ndongoi ayumya ũkũlyo kũla siĩsiĩke ũkonganĩthya ene nthĩ. Tafadhali, o tũiweta malalamishi maitũ, tũmamũle kwa nzĩa ya mũuo. Tũyenda malĩ ya mũndũ yanangwe, kana andũ maye mũndũ mwa biashara syoo. Tũkũne io maũndũ maitũ na mũuo, na mũimanyanyĩlya mũmbunge wenyu, ndi mwana wa Mongoni na wa Ndani. Nĩmũkwata kw'oko, kwĩthĩa naitwa aitwa mbee. Vai ũndũ ũngĩ ndonya kwĩva andũ ma Yatta, eka kũmũthũkũma. Kwoou mũikethe na nzika nakyo, na nyie nĩenda ndongoi syonthe tũkwatanĩe. Tũeke kũvĩta ũneena tũikonganĩthya andũ, lakini twende mũuo, tũtwae Yatta itũ mbee, na tũtwae Kenya mbee. Ndongoi ĩno yaneena ndeto ithi kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kaumoni Matu Yatta. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩmavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũnyuva nzama nzaũ ya maminista kuma ngalĩko ya ũlei, vala maweta kana amwe ala mananyuviwe mainakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na mayĩsa kwĩanĩsya mawatho ma silikalĩ ya William Ruto. Maineena kyathĩnĩ kya kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Kitui kĩwanzanĩ kya Ithookwe, atongoi aa nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau na kũũngama na mũũngamo wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mate kũmũvĩngĩĩsa alike silikalĩnĩ ya William Ruto. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũandĩkĩthya imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nzamanĩ ya maminista, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe nĩwavũthĩĩsye vanene ĩtambya yĩu, vala waweta kana ala mendekethetw'e kũlika nzamanĩ ya maminista kuma kyamanĩ kya ODM maĩsa kũtethya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mavata mayo, vala waweta kana mainamĩkwata mbau. Na nĩtũnoonie o kwĩ o yĩngĩ mawaziri angĩ 10 maiwetwa, amwe manaĩ mũlengo ũũ wa Azimio, lakini kyamanĩ kya ODM nĩmo manalikile ngalĩko ĩsu. Twĩyũlika iĩmanĩ, nĩvendekanaa andũ meyumye masye ĩndĩ tũilika vaya. Na yu tondũ ODM yo nĩnanominĩtie andũ malika ngalĩko ĩsu, Wiper ĩnanominĩtie andũ mũnene witũ, na nĩ mũnene witũ wa region ĩĩ na mũnene wa Kenya. Twasyaa Kalonzo wa Musyoka nĩ mũtongoi wa Kenya. Of course, kĩla mũndũ ve vala ũsyaĩtwe, asyaĩtwe kũu kwitũ, no mpaka twĩtĩkĩle. We mwene nũneenenisye na kanyw'a wake, asya ndeũlika vu. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi kĩwanzanĩ kya Ithookwe kĩla kĩ Kyangwĩ ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩla yavikya mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui kya katĩ Makali Molu, vala waweta kana ala mendekethetw'e kwosa myanya ya maminista kuma kyamanĩ kya ODM nĩmanonanisye kũlea kwĩthĩwa na mũsimamo. Ĩla tũnaasya Mheshimiwa Ruto nde maana kĩndũ, nĩwaemiwe nĩ maũndũ. Na nĩw'o tũtongoesye kwasya nde maana. Na yu ũyosa position ta ĩsu ũthi ngalĩko ya, ũkamwĩa, "Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir." We are not helping this country. Kwoou, if I were them, lucky enough I'm not them, I would not have taken those positions. Opposition is always the alternative government. And what a genuine opposition should do is to make sure that they check the sitting government, and if they don't perform, then next election you take over and you take your government. Ndongoi ii syenda Akamba kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na kũũnga mũkono mũũngamo wake mate kũmũingĩĩsya kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. We mwene nũneenenisye na kanyw'a wake, asya ndeũlika vu, asya ekala ngalĩko ĩla wananchi na kũla Gen Z syĩ na millennials syĩ, nĩ kana ithyonthe twĩkalike tũlwe kana serikali nĩikosoawa. Mawonany'o aa makathela vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala kĩeleelo kĩnene ne kwĩmĩa ũĩmi wa matukũ aa vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathuthya aka methĩwe na ũlũmu nthĩnĩ wa kũkitana na mathĩna ala mamekũmbĩlaa kĩla mũthenya, na ĩngĩ kwĩthĩwa na wendi wa kũkitĩa myanya yĩ kĩvathũkany'o. Ngavana Wavinya aneena ũu kavindanĩ kala wavika kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya sacco ya aka ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ aka kuma kaunti itatũ sya Ũkamba kwa ĩsyĩtwa Makima Sacco, vala waweta kana amwe ma aka nĩmekũmbĩlawa nĩ maũito, na mũno yĩla matiwa nĩ atumĩa moo, aimathuthya kana kyu kĩyaĩlĩte kũtuma mateanĩsya ndoto ya kwaĩlya mĩsyĩ yoo. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneena kyathĩnĩ kya kũvingũa sacco ya aka ma kaunti itatũ sya Ũkamba ya Makima Taitha Sacco, nĩwakũlya aka ma kaunti itatũ maendee na ũkwatana vamwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ ta wonany'o wa ngwatanĩo nĩ kenda mavikĩe kũunĩka. As women, you need to be strong. Never allow anybody to put you down in your life. Tunaelewana? Ukae kama mwanamke na nguvu na ujiamini, na uamini Mwenyezi Mungu. Na ukitembea na Mwenyezi Mungu kama mama, I'm telling you, you will get to the place where you want to get. God made you capable, able, and fully loaded. You have everything. No Wĩmbĩa kyaũ? God hates someone who does not have faith. Have faith, even as small as a mustard seed. Have faith in this circle. Have faith in it. And let us all work in it. And I'm sure in a few years to come, people will not believe the heights we would have scaled. Nake mwene kĩvĩla wa sacco ĩno, Mary Mbio Muting'a, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya kwambĩĩsya ngwatanĩo ĩno nĩ kũĩmĩa ũũmwe na kũĩkĩĩthya kana aka ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmatetheka. Makima meaning Makueni, Kitui and Machakos. Hii ni sacco, tulikuja pamoja kama wamama, tukashikana na tukasema lazima tuanzishe hii sacco, kwa maana our president alikuwa amesema, na alisema atasaidia sacco sana za wamama. Na today, leo ilikuwa siku ya kulaunch officially. Kama vile munaenda kufungua nyumba mahali, hii ndio nyumba yetu ya Makima Sacco, tulikuwa tunaifungua leo. Wengine kutoka Makueni, wengine kutoka Kitui, na tukasema why not tuanzishe sacco ya Lower Eastern Region. Ĩngĩ nĩwakũlya aka ma ĩlembeta ya Ũkamba methĩwe mũno na mũtuo wa maũlika ikundinĩ ta ithi, na elesya kana silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũnti yĩ na mawalany'o maĩlu ma ũtetheesya ikundi, ĩndĩ ethĩwa aka maikakwatana vamwe, ũtethyo ndũketha ndũmavikĩa ũndũ vaĩlĩte. Wamama sio sacco ya siasa, na ndio maana umeona tumepima uniform ya white, meaning we are non-partisan. Sisi sio wanasiasa, sisi ni wamama, na wanasiasa hawataweza kuingililia watuharibie, kwa maana mimi ni mama na mimi ni mwanasiasa na niko kwa hiyo chama. Governor, senator, women rep, wote ni wanasiasa na they are our members. Kwa hivyo hatutakubalia wanasiasa waharibu hii kikundi. Tuko na watu wengi hapa, hata wa Meru wako hapa, wamekuja kutusupport, na tunashukuru Mungu kwa maana hii sacco, it is our prayer tufike over 10,000 members. Kĩeleelo kĩnene kya ngwatanĩo ĩno nĩ kũĩkĩĩthya kana aka nĩmaneena na wasya ũmwe na maendeea na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Maishanĩ menyu na maishanĩ ma sacco ĩno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Moses Kuria nĩwavũthĩĩsye vanene maminista ala manolotilwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto, na mũno ala maumĩte ngalĩkonĩ ya ũlei. Kuria aneena mathikonĩ ma mũka wa ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe Kibwezi West James Mbaluka, Mũtũtia Nelias Mwende kĩsionĩ kya Kalĩmbĩnĩ, Kĩlome, kaunti ya Makueni, ala meĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ kĩvathũkany'o, evo ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, Seneta Daniel Kitonga Manzo, katĩ wa angĩ ala namo matũla silikalĩ mũtĩ kwa kwosa maminista kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu. Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana, utafute Joho, atakuambia wenyewe. Pia tulikuwa na shida, mambo mingi sana tumeweza, lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza, kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao inakuja. Mkatufanyia makelele, mambo ya bei ya mafuta. Si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Unguja. Tukatafuta mtu anaitwa James Opiyo Wandayi. Tukamwambie, "Opiyo Wandayi, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda." Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza, "Sasa, hii maneno ya housing, na maneno ya healthcare, na maneno ya hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu, 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Suba. Tukatafuta jamaa, tulikuwa tunasema na yeye anaitwa John Mbadi Ng'ong'o. Tukamwambia, "Kuja tupatie hiyo formula, ndio Wakenya, ushuru ikizidi, wewe ndio utauliza." We passed a motion that all the businessmen who have been victimized to be compensated by the current government because it was negligent. We have also said all the other victims, all the children who have been killed, everybody who is injured, they must be compensated first so that we may have justice. Any decision you make going forward, you must remember that we didn't need to lose 50 young people for you to sit down. Why? Because our forefathers lost blood for us to get independence. Watu walikufa wengi. But let me ask you, good people, a question. 2007, watu wakufe, tufanye grand coalition. 2013 or 2019, watu wengine wakufe, tufanye handshake. Hii ingine mnaita broad based. How many people must lose lives for us to get sense into our heads? Na ĩndĩ Moses Kuria ayasya kana nĩmanaemiwe nĩ wĩa. Ndikunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Alex Kimanzi asya kumbe kina Kimani Ichung'wah manaĩ mamelye ĩsungwa, aimaanisha ODM. Nake John Mailu akasya Kalonzo Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũkĩte. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. MCA wa ward ya Nguni, Jeremiah Mutua, nĩwaumanĩa kĩko kya kũawa kwa mwanake wa ũkũũ wa myaka 27, ũla ũnoowaiwe ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya amũika kĩsionĩ kya Mũlolongo. Sami Mwandĩkwa kuma kĩsionĩ kya Mwasuma anaĩ anatwaana myei 3 mĩthelu na akathi wĩanĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ũnaathiwe na kĩsasi na atiwa nĩ thayũ, vala yu mũsyĩ woo ũendeeye kũmbany'a mathiko. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Ũneena na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi, Jeremiah nĩwatũla serikali ya mũtongoi William Ruto mũtĩ kwa kũaa mũika, vala wenda serikali ĩĩ kũmũĩva mwanake ũũ. Mwanake ũnatethasya mũsyĩ wake na ũtethya asyai make. Na yu tũkĩte ũthika mwanake ũtaneenee vitio vandũ, maisha make makũa. Yu, my question is this, ta MCA wa area. Yo serikali, nũndũ yu nĩũwaie mwana witũ, ũla tũnendete mũno, nĩũwaie wĩkwatyo witũ wa community. Ĩtũtethya ata kũtwĩva mwana witũ? Nĩtwĩsĩ ona matwĩva mbesa mbilioni 8 syĩsa kũanana na mwana witũ. Lakini nake ndakũa mana ta mũsyĩ wathĩte mbiti. Mwana witũ ndowa mana. Serikali nĩyo ngwendaa kũkũlya, ĩla ĩtongoeswe nĩ William Samoei Ruto na agencies syonthe sya security, mũtwĩve mwana witũ, mwĩve family yitũ, compensate our family and Nguni fraternity. Nũndũ twĩũsĩ o mwana ũũ, endie athi kũthũkũmĩa andũ make, na anoawa, atene ĩvĩtyo, ndanee maandamano na akũnwa kĩsasi ooawa. Na teku habari itwĩkaa no kĩlisye moko anasya ndena ĩvĩtyo na ndakoawe, na anathwa kĩsasi mũtwe. Nĩwaweta mũsyĩ ũũ ndwĩ na vinya wa kũmbanĩsya mathiko ma mwanake ũũ, na vala wakũlya atongoi ma kaunti ĩĩ kũtetheesya kwaĩla kyathĩ kya kũmumasya Sami, na ũla ũtanaminĩte mwei ũmwe wĩanĩ wake wa ũteleva mũsyĩnĩ ũũ wa Ilovi. Hiyo uuaji kama hiyo hatuwezi tukakubali. Na ati na mtu auliwe na apotee namna hiyo na hakuna mtu analipwa. Tunaambia serikali itulipe mtoto wetu. Ithyĩ mwĩkĩi masavu menyu. Mwanake witũ anayetengemea katika community. Mwĩve family na mũkwĩva community. Wĩthe no ĩkua ngoo syoo syavikĩa kũlelwa. Na point yakwa ta mũtongoi, twĩna ĩvinda yũmũ tũendee kũpanga arrangement ya mathiko. Oyu nĩuma ku mũsyĩ, area ĩsu ya Itungali. Tũendee kũsia project fulani. Na wathi wethĩa community ũla nĩmombĩĩe na mokie kwa wingi na kwa ũlau. Community ĩsu nĩ ngũnĩku. Kũsangai mbesa, kwaĩlya mathiko, it is a very big challenge. Kũu nĩngwenda kũkũlya atongoi, ona yakwa nĩ ovo, na atongoi ala angĩ ma kĩsio, kuma vala ve governor, senator, women rep, our MP, na kĩla mũndũ w'onthe involved, tũtetheesye this family wĩthĩe nĩmathika mwana wao kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. The family is very disheartened. The family is very sad. The family is vulnerable. Ona mena vinya wa kũvikĩa kũthika mwana woo. Tũtetheanĩsyei, tũtetheesye family ĩno. Ĩngĩ nĩwaweta kana ve na vata wa mũsumbĩ kwĩthukĩĩsya mawasya ma ene nthĩ na mũno amũika ala methĩĩtwe matwaĩsye mĩatĩanĩo molalamĩkĩa ũtongoi mũthũku. Yana exchange, ta for example, minister wa education, Machogu, ĩla ũnũmĩsya katika cabinet, Ruto anosie deputy running mate wake, ũla wĩ running mate wake wa governor wa Kisii. So, ũsie kĩndũ kwĩthĩa ũũ nĩwumisiwe nĩwone minister wa education, lakini osa mũndũ ũngĩ manathũkũmaa nake, ĩ replacement yaĩ, no ta kwĩsa kwĩthĩa suoni nye minister, na wambuta ngwosa kĩveti kyakwa ngwĩkĩa katika ministry. What have you changed? Na wakĩta kwĩkĩa the same government. Twĩa Ruto, listen to what people are saying. Listen to what people are saying. Listen to what Gen Zs are saying. We want a positive change for this country. Kĩkyo tũkwenda. Na kĩu kĩamina kwĩkwa nũkwona maandamano mothela. Na ithyĩ twenda maisha maitũ ĩsĩ kwĩthĩa nĩ mathĩa nthĩ, maisha ma kwĩkala. Ene nthĩ, iveti, amũika, na kĩla mũndũ w'onthe ew'e maisha make meanĩe. That is what we are calling for as young leaders in this country. Kuma wodinĩ ya Ngũnĩ Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩkwatya aki nĩ kũkwatĩkana kwa onthe ala manatiiwe nĩ thayũ na ala manaũmĩie nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya Akenya methĩwe na ngwatanĩo na maikwata mbau moalyũku ala mũsumbĩ William Ruto ũnĩkie nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Aiweta ũũ ta ũsindi kwa nthĩ ya Kenya. Aineena mathikonĩ ma nyinya wa mũandĩki wa nzama ya maminista Mercy Wanjau, Mũtũtia Susan Muthoni Wanjohi, kĩsionĩ kya Ndukuruma kũya Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana kũseũvya weũ kwa nzama ya maminista nĩkũũtuma ũthũkũmi wa silikalĩ waĩla, vala ĩngĩ watũla mũtĩ wanango wa malĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya amũika. Commenting about gains and losses, which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. And for us as a region, we are very happy that Mercy adds our numbers. And we are very proud of our performance from a daughter of this region and her commitment to public service and assisting the president in the management of the affairs of this country. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vaivo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo, nditũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa ũndũ ũmwe na kuwe mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo na weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.